Ayo, pakai tulisan mana gua mau bunder eceng ini. Mau udah tuh mampu apa tau ini namanya dah. Tuh. Posinan, posin. Gue jadi orang mundur-mundur eceng dah ini. Mana eceng banyak banget ono. Sayang banget rasanya ya ini ya. Syuting udah jadi. Kalau orang diunderin ono ya. Gua lagi ah. Penumpang kau dulu siapa nih? Hei Komar, Bu, ngapain sih lagi, Bu? Lah, ah lu ngapain lagi di sini lu ngeluh-ngeluh gue Eh, lu? gua nyari rumput nih, kambing gua bakal pakai hujan. Gue mau. Ya, gila, gila. Dari mana lu? Belum. Oh, gue eh, udah eceng, Mar. Apa? Sini sini nih. Hujan itu budeg. Eh, buset. Pakai si gawe lagi sama setan. Temen lah teman saya. Buset dah. Mau nyuci, hujan. Iya, iya. Eh, lu lama-lama segala nyuci gawer. Eh, getol lah dia mah. Ya, buset dah. Lu lagi Komar. Eh, buset, bagi kata cuma mau nyabut rumput ini segala mau ngebrukin anak gua kemarin. Ya ilah ilah, gemuruh sudi pisan masih Komar ini makai ketemu pisan lagi di sini. Amit amit coba bayi dah ah. Eh, Bu Lurah, saya mau cuma begawe nganun-nganun kambing ya, mau nyari rumput. Saya banyak pegawaiannya. Eh buset, pegawainya cuma begitu-begitu. Ya, lu cuma nyabut rumput, nyabut kambing lu ya. Elah, anak lu mau di ntar kalau kawin sama lu mau dianin nangun kambing kali bareng-bareng mana ya. Eh, bisik. Sudi, gue mau punya mantu kayak lu di. Anjir temenanan, gue mau punya mantu begitu itu. Ini lurah kalau begini jangan dipilih lagi, Mar. Tahu. Sombong bener. Eh, saking ge, anaknya cakep. Malah main gua dumpak nah kalau gua nikah sama anaknya. Amit dulu. Eh, buset. Makin jawabin mulu lu kalau yang Kebungganan. Lu berani banget kamar sama lurah lu. Ntar lu angsuran apa gua catet nama lu bagian lu. Bagian saya nyolong ayamnya, saya colong ayam Anjis, dulu. Kita bakar bagian begini. Punya rakyat ini udah dia semengga mana aku barang berarti dia wer ini. Ih, apa dan anaknya cakep ya? Bagian. Laki cakep. Iya. Emaknya murut dah. Udah kayak toa. Ih. Ih. Nah, perak. Kita akan ditelu orang kalau begini. Iya. Iya. Itu telur paling gremong, Kretek. gremong, gremong udah rumah itu. Biar kayak suara goreng garam ya. Pancing keris. Iya. Ini. Lu emang si Jawer sialan ini kalau kata gue sumpahin gue takut manjur hujan begini orang bersamber tuh kan gue jadi sesumpah tuh kan. Orang mau gua dengerin lah, bodo amat. Gua mau gimana caranya cucian gua bisa kecuci Gue ini? kata amit amit tujuh turun gue sama dia berdua ini ngapa jadi ketemu pisan sih di sini nih ya. Turunan siapa yang udah tutup? Gila gila lo. Ih, Apa tahu bis kali. gue mentah kagak harus Udah aku sini nih, omong lagi hujan tembias jadi Ora, gua ngoceh mulu. Ora, gue mah jember deket-deket lu. Mana Pancing gue ngoceh bawa air ngoceh gitu. baik. Ih, bocah masih muda udah mau pada Ilah, ilah udah kerjaan itu. Eh, kita mah nih Bu Lurah tuh, mentang begini kita mau getol nih. Emang kalau lagi musim rumput panjang, loh, kita ngadain rumput, ayo, ayo buat kambing. Lah iya, lagi panen kita mau kuli, loh, gotong-gotongin padi. Namanya lurah nih, namanya hidup di kampung mah, emang kudu begitu. Tangan mau begini. Ini batu cincin gua tuh. Buset dia buat izin di mana? Engkong gua ngasih gua. Mahal ini mau. Ya iyalah mahal lah. Pandan lumut ya. Bukan pandan serai. Bukan lumut comberan ini. Orang tahu gua pandan apa gua Eh. ke kaki kek. Berisik banget lu. Gue lagi pusing begini nih, mau eceng mau jadi gua. Apalagi kita diomongin mulu. Mana eceng gua lagi banyak banget no di sawah no. Ya, Eh, oh no, tadi apa nih kembriak begitu mana ada eceng? Lah buset lu orang sama gua Komar. Lah eceng apa buset habis najuk-najuk Ya, Komar. iya, pantesan orang-orang dia menanam padi, dia menanam eceng. Eh buset lu kan bisa buat ngina itu. Bungganan. Ono eceng ono pada nyempil ono eh dah gua mau nyuruh orang, orang yang gua suruh ini. Orang mau lah, orangnya judes begitu siapa yang mau? Iya, mual. Saya lagi harus suruh nanjang ini nih. Orang mau pisah. Itu, suruh ngaring-ngaring rumput nih. Mau man. Saya sodo api langsung sawahnya. Bener lu ya. Ih, lah besok lu awas lu, gua nderepin lu. Mau anaknya lu. tau. Iya, lah gua kawinin sama anak gua lu. Ntar saya nguliin dah ya, gua ya. Bagian gua punya mertua galak ya dah. Duit banyak. Tetep gua mau sudi anak bayi. Ora, gua mau sudi. Ora gua mah. Gitu set anak gua ntar diajak ngangon kambing. Eh, Pakaian gua pada lumut mulu. Orang cuci seminggu. Komar, ngomong-ngomong tahu ora? Apa? Ini rumah siapa ini? Tahu mana emang kita mengau udah ge, po, lu nggak tahu baik. Ada orang apa orang ini ya? Ya bilang ada orang ya, ya enak kali sendiri kopi. Emang bocah ini potongan ini ampun sama. Lah lagi ada mah apa ya? Ya Allah, po, keluarin apa? Orang nggak ada kan. Emang si Eni mana dulu dah? Dia ini kuliah toh. Tuh kuliah. Dia di anu itu dioper ke Jerman. Sama bapak kemarin dulu. Buset udah jauh Entah banget. sekarang gua rumah dewe kan bapaknya belum balik. Pinter ya, dia mau pinter ya. Buset bukan pinter lagi tong. Si ini mah anak gue paling pinter sama tahu umur sudi kalau anak gua kawinin sama lu. Huruf kalau kita orang ngomong, Lah, kita orang buset, geblek ya. Iya, lu orang geblek geblek banget. Kalau pinter mah lu harus turun pesawat tong. Eh, Bu Lurah, tapi kalau orang demen mah apa kita lakuin? Lah ngelakuin apa lu? Buset. Buset. Emang mau pemerintahan apa di daerah saya? Gimana Pak? Ya lalu mah Komar udah bakal kuat. Ah, harus bakal kuat lu mah. Harus bakal kuat. Ya, Ada nggak ada ini. Coba nih, entar kalau dia jadi artis bagaimana? Abis apa? Beduk. Iya. Timplok, timplok, timplok gitu. Bisa juga goyang. Kalau gini enak Lurah nih ya, gini ya. Enak kalau begini. Tadi mau ditabokin nih. Ayo gue, gua jangan ngoceh-ngoceh mulu emang. Udah bawaan mah susah. Bawaan mah susah. Eh, Baru pedes kuping ya gini caranya. Soalnya begini Komar. Komar, Komar. Lu mau bikin Komar lagi deh Komar. Yang sopan Komar ngomong bulu lama. Lu ntar angsuran udah bakal gue daftarin udah angsuran apa tuh? lu jangan. Ora, gue mah bagian nggak malu. Ora, bagian ora, gue mah ora. Kalau ngomong juga ini. Si Komar ora, gue mah. Bagian ntar bapak lurah, bapak RT semua anggaran orang gua kasih catet sama lu dah masih gawe ini berdua nih. Tuh, lagi songong sama orang tua ini. Bagian besok kita beli goreng garam gimana? Nih, lu mau tahu ora? Apa? Tarik pencair, pada. Punya duit. Bener cair. Nggak beli lu. Bukan duit, kalau lu apa? Nih, Lu mau main bohong-bohongin tolong. Kurang ini mah. Emang ledek buat rakyat kecil. Iya. Ber, tahu ini. Gue taruh bawa ah, pegel gue mainin gue ya, jangan orang temen. Eh, bisa. Kenapa? Kenapa emang? Turun di tangan, pasti ke kepala. Eh orang dulu dia. Eh, Bu Lurah, eh, bisa. Kenapa, Komar? Udah ada otaknya ini Bu Lurah ya. Lu pelan-pelan banget kalau manggil gua mah ya Allah, ya Allah. Lu emang gue tanya tadi mau nyari apa, Bu? Kata mau mundur eceng, Iya. di sawah gua eceng. Mundur eceng. Mundur eceng. Tatakannya pakai apa, Bu Lurah? Eh, buset. Itu kebalik. Eh, buset ya Allah, ya Allah. Ya Allah, kalau Gimana, gimana? Lupa gua. Doon, bilang, Lupa gua. anak cakep kalau anak kalau tak mau gue muntahin ini. Ini aja lupa gua. Ini. Eh, iya. Gua baru ingat kemarin. Suruh laki gua nanya. Kenapa? Lu mana tuh ngebrukin anak gua? Ya, iya, kayaknya setuju nih. Setuju. Cuma kalau lu pada seneng, gue yang ikut seneng dah pakai temen Thank ya. you, TS. Ah, ke bahasa Inggris. Lu tuh ngomong-ngomong, ya gila-gila si Komar ini tuh kan. Seneng banget gue kalau temen gila begini. Emang mau nanya, emang nggak mau ngapa katanya Pak Lurah? Itu lu kata kemarin mau ngebrukin anak gua sih. Iya. Emang ngebrukin apa anak gua? Ya elah, maunya apa sih ini gak nyebut. Mobil punya lu. Ya lah mobil, ya lewat. Tahu ya. Ini pesawat. Ya elah, lewat, lewat. Itu begituan. Motor punya lu, motor. Motor lagi ecek-ecek lewat ya. Mana tuh gua liat? Lah lewat, bang lewat, bang. Lewat mau lewat aja, meninggal lewat silakan ayo. Mau lewat ayo, lewat ayo. Sampai ngelangkung, nah. Gua nanya dia coba lewat apa nih bukan punya ya. Lah iya. Kalau gua nanya gini Komar, lu mobil punya? Punya, gitu Nah juga. iya baru salah. Boro-boro. Emang kata gila, ini bener-bener gila, ini gila udah. Kami ini punya atuh. Tanya serius, juga bercanda. Bentar kali gua sama anak gua sama kali dia orang juga nih. Bagian Mar, ntar mah kalau apa-apa lu pelet man anak. Emaknya gitu lu pelet. Udah kayak lele pakai pelet. Hah, pelet babi. Eh, nggak boleh main pelet, tong. Lu masih muda, Komar. Dah lu siapa ngajarin lu? Bagian bungganan, emaknya Cuman pada katanya kebrengkan. Buset, cuma kata doang ponakan Aji. Bisa kita kenal kenal pelet. Ih, lu mah nih angke gitu dong. Lu mah orang pernah megang pelet bisa sedikit. Eh, walaupun pelet, Bu Lurah, kita juga ngerti agama. Ingat, Anna Jopatul minal iman. Dengerin tuh ya. Artinya wer, artinya wer. Barang siapa yang menemukan sesuatu harap dikembalikan. Bener kan? Bukan. Emang salah gua. Kebersihan itu sebagian dari iman. Goblok si goblok. Iya, makin bloon banget temen gua ini lah udah kayak gua dong. Tolong sama ya. Goblok. Gua ini makanya dia lu jadi budak orang. Jadi pinter lu nggak bentaknya dia. Sabar. Enggak ngapa. Gua kalau kata lagi buntu main anak lu nggak bisa gawer kan. Aman. Aman. Amin. Amin iya. Aman. Jangan lu lagi ngarit mau menderpin. Orang mah tukang tahu tetan apa gila dingin bener lapar ini kita. Ini kita pengen buat syuting ini lah dia udah jadi-jadi ini. Tahu. Ini kan banding kemeriah. Syuting apa lu kamar gawer? Ya, jangan tahu-tahunya. Tahu. Tuh gua mau tahu pisan. Makanya, Bo. Jangan makanya doang. Jangan segala apa. Emang lu tuh tahu-tahu syuting dari mana? Ya, Kita mah Bisa emang syuting? ini jangan ditanya. kita mengingat-ingat di anu tuh di apa ya? Sekarang zaman Ya. sekarang ya. Buset, banyak banget udah. Iya. Orang orang orang. Udah di Udah bener ditanya kita. Ngomong-ngomong lah parang lu. Nusuk-nusuk ke paha gua. Anjing galer dah. Lu tahu. Megeling banget ini gua ngomong begini ini. Kalau gua mau laporan sama laki gua. Buset. Bu, Bu Lurah. Ya Allah, kesenggol. Tadi Bu. Cuma mertua begini calon mertua. Ngomel lah, ngomel lah, ngomel. Pancing ledek, pancing ledek kalau lu ge. Pinter banget ledek dia mah. Sama. Komar. Lu masih bocah, lu ngapa-ngapa kepala gua sampai jatuh begini tudung lu. Sikut Bu, sikut ya elah tadi mau saya cocok. Kudunya ngeliat orang Komar nih, di samping lu ada Ibu Lurah yang terhormat di kampung. Terhormat banget ini Ibu Lurah. Buset dah. Siap, gerak. Aduh. Lah lah lah. Oh, kualat tuh. Kualat sama yang tuan begitu. Belum apa-apa udah kena aja gue ya. Udah kalau ini hujan-hujan biasanya orang sesumpah apa ini kalau musim hujan ini. Ya sambil anu, sambil selera. Udah sakit ya. Aduh. Kali ge. Ih, bedala. Saya mau lihat sini. Sakit ini bukan. Kata gua ge apa kualat sama yang tuan. Iya, bener gua udah aman lagi hujan kali ya. Di Jawa banget. Kualat gua Dikit-dikit sama orang tua. Kena aja belum begitu lu. Belum gue sumpahin itu. Sumpahin mulu kalau lu ge nyumpahin. Orang lu Komar, taruh gua nggak mau taruh Komar lu. Orang si patah gua diinjek-injek sama lu. Orang mau sambrang, gede. Ampun gua mah ampun dah. Tuh kan, manjur banget sumpahnya dah. Kalau mau aja orang. Nggak mau dari Rasulullah orang lagi-lagi dah sempak gua pada maur. Ini malah sempak gua ini. Pada maur sempak Kalau gua. mau takutnya sama-sama gede gue. Bu, buset deh. Tuman banget mau kanan. Udah berhenti kapan? Udah. Udah glebek terus kali. Glebek, gledek. Baru udah pendanar. Ya ini mana no burungnya udah pada Balik udah. Ngurusin nenek-nenek gue itu. Tahu. Bisik. Ah, ayo Mau merah dulu. kunci gua. Mau tulang dulu orang degawiannya itu. Udah kita soal merah dulu. Ih. Mau nganang orang semenggo no. Gua sumpahin lu pada jatuh lu. Balik. Setan, ngapa gua jadi yang kualat ini? Komar, Dawer, tolongin gua.